Wayo. Ni khou mu vhona? Ya. Ni fune mufumakadzi waṋu ma. Ni mu fune. Nṋe ndi nga si tou ṱwa ndi khou nyago ni laya, ndi khou nyago vha laya nda ri he ni songo ita hezwi, ni songo ita. Ha vhathu vho no vha kale vhe vhoṱhe. Hu na zwiṅwe zwithu zwe vha fhira zwine nṋe a thi nga koni u zwi amba ngori thi zwi ḓivhi, mara ndi tshenzhemo yavho vha vhavhili ine a huna na muthu na muthihi vhukati hashu ono i ḓivha. Haleluya. Mudzimu a vha ri thuse. Ndo ndo sea vho ma. Mara zwi konadzea next time itani munyanya ri ni ambadze ringi. Ee. Ri ni ambadze ringi. Sa na vhilaela na ngei gerekeni ha thu ni vhudza uri konisa tshelede ya munyanya hangei gerekeni ya hashu. Ri ri rengani zwiambaro na mini ni ite na dzidende dza vheiwe kha zwiḽiwa rine ri to renga rine gereke. A ri rengeliwi nga muthu ende ri to renga ri to bika. Minyanya ra ro fara muṅwe munyanya muhulu nga maanḓa last year wa hoyu munna wo bva na kha dzi social media wo guma kule nga maanḓa muhuluhulu. Catering ndi rine vhane ro to ita, ho vha ho ḓala luṅwe lushaka lwa mulelwa vho munna ndi lunzhi lunzhi, vhaṅwe vha bva vho seli mara ro vha caterer vhoṱhe. Zwino arali zwa nga itea na pfha uri ni khou funa uri ni ise lufuno lwa vheyo kha iṅwe level, rine sa kereke we are there to support you. Nga dzina ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo. Faranani zwanḓa ni itele kha lidzolo luimbo nga dzina ḽa Yesu. Kha lu lidzele nṱha. I'm not over. Ndo livhuwa mutshidza mushumo. Kha ri ḓo vhandela Mudzimu zwanḓa. Thi khou ṱoḓa u ḓadzisa, thi khou ṱoḓa u fhungudza. Vhafunzi ri a livhuwa ndayo dzavhuḓi dze vha fha vhakomana na vharathu vha vho riṋe. Ndi tama arali ngoho vha tshi kha ḓi ṱuwa nazwo zwo ralo, zwi ḓo ya zwa vha shumela badani yavho, ngauri murengi wa mbingano ndi Mudzimu ene muṋe. So ro swika magumoni a tshumelo ya vho riṋe. So before ri tshi nga balangane, nda ndi khou tou humbela ri wane luimbo. DJ ro thakadzanyana lu na nyana. Ho vheiwa tshigeḓelo hafhanoni fhano. So vha tshimauso Kha ri tshintshe tshikwama ri vhonale riṋe ri pose nyana ngafha na mashaka na dzikhonani vhaṅwe vhane vha vha hone vhukati hashu. DJ ri khou humbela luimbo kana i nga vha isi tshelede kana vha tou mu rengela gift, kha vha ḓise nga ngeno phanḓa. Ha ro fhedza, zwo vhuyedza. Hey. Takale yo ṱuwa badi kha zwifhaṱuwo zwa vhaṅwe.